Pertama, iyaro yasengnge amateangeng, Bapak Ibu sekalian, sitongenna wenni-wenni, setiap malam kita mati. Jadi, iyatu idi wenni-wenni ki mengalami yasengnge kematian. Cuma nasaba terbiasa ki sehingga dianggap biasa. Nasaba iyatu tinroe sitongenna menurut penjelasan agama itu mati. Makanya doanya itu, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Yako motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'dama amatana wa ilaihin nusur." Yako ipabbicara Ogi, "Terima kasih banyak, Puang, taparewakengnga atutungekku ri wettu puraku tapamate." Jadi sebenarnya tidur itu adalah kematian. Makanya makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi atau saudaranya mati. Iyako to mabbicara dallele, makkeda iyako engka tau matinro, ruhnya diangkat. Tapi iyako mate tauwe, ruhnya digenggam. Iyako yakkai ruwe, berarti matinromi. Tapi iyako igenggami, bettuangenna de naparewa'i Puang Allah Ta'ala ruhna tassiddie tau, maka dia akan meninggal. Iyanaro sitongenna melo yaggurui makkeda, iyaro tau matewe, kajjasatnami je nato makkeda tau sibawai ruwe. Iyako leggai ruwe watakkale bawang, makkedaki wuju. Iyako ruh bawang, makkedaki wariala. Kan begitu bicara Ogina. Jadi iyako nyawa sibawa takkale, ruh sibawa takkale, sibawa mopi to makkeda tau. Nanti asal rupa tau. Tapi iyako leggai nyawana tauwe, ruhna bawang, makkedaki wariala. Makanya makkedaki tu idi baca doa wariala, bettuangenna paddoangeng lokko to matewe. Kan begitu. Doa ruh sebenarnya ko mipa bicara Ogi, doa kepada ruh. Kan begitu. Cuma bicara Ogi mani makkeda baca doa wariala, mega ni pasalai matu. Engka napasalai ko engka dang kesiasa baca doa wariala. Padahal doa kepada orang yang meninggal itu perintah. Makanya Nabitta setiap makkatobba Jumat itu napatama, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Alena pangulutta Imam Syafi'i makkeda, "Ko engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nassa katobbana." Ko de nabaca itu, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Kemudian, iyana onna tau matewe nasaba perjalananna kan alam ruh. Engka riwaya rampe makkeda 1000 taung ipancajinna ruwe, nappa ipancaji watakkalewe okko ilalenna wettanna indo'e. 1000 taung pallawangeng iyatu. Nappa siruntu pemeng iyatu. Alam ruh masuk ke alam rahim, ketemu. Iya kokki alam rahim 9 bulan 10 hari. Okko lino nabatasi Nabitta dengan doanya. "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Iyaro umuru okko lino umma'na Nabitta antara 60-70 tahun. Jadi Nabitta memang to millau iyatu umuru'na umma'na de namalampe. Jadi iya nengka tau nadapi 60-na taunna mate, sukkuruki. 65, 61, 60, nadapi memang toni tu paddoangenna Nabitta. Alena metto millaui. Jadi, ajani sussai ko engka keluargata sudah menjelang 60, aja tasussai makkeda, "We, magi kasi nengka," de. Doanna memang to Nabitta. "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungke-tungke sewwa-sewwa engka mana wettu ingalana, na wettu ingalana ummakku naseng Nabitta antara 60-70 tahun. Millau okko Puang Allah Ta'ala supaya umur umatnya itu biar banyak. Magi nilaui, iyaro Nabitta, de namelo ko masussai umma'na. Masussai matu. De napada umma'na Nabi Isa, engka dapi 1000 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa ada yang sampai 1000 tahun. Engka 700 taung, engka 200-na taung, engka 1000 taung. Kalalo dapi 1500 taung umuru'na. Iya ko madosai taina 1000 taung umuru'na, metette masalah. Jadi, di umma'na Nabitta namo paboto. Palittomi, palittanre 30 tau boto nacau. Tapi iya ko 700 i taung umuru'na naboto, wedding jaji 600 taung lebbi boto. Iyana nakkitaureng Nabitta makkibbua dosa kammaina metta ladde iparessa. Iya, iya nakkitaureng. Tapi pura nissa Nabitta makkeda, willauwi maponco umuru'na, tapi pasti pahalana cedde to. Ko makkiro, sehingga nillauwi. Tapalleppi-leppirengnga amala'na ummakku, Puang, aja tapappadangnga umma maddiolo. Jadi, Nabitta paccappureng umma'na, nasappai sininna amalanna Nabie maddioloe, itu mancaji syariat untuk idi. Tapahang ya? Donna Nabi Musa, donna Nabi Ibrahim, donna Nabi Ismail, donna Nabi Zakaria, donna Maryam, tala maneng iha. Nasaba ipasipulung memang tu ni ale Nabitta, bahkan yale lebbi. Jadi, iyatu syariatna Nabi maddioloe ipake, kecuali ada yang melarang. Karena dalele larang. Iyanatu ampai keistimewaanna Nabi maddioloe, nillau Nabitta, termasuk kan Nabi Syam'un to. Nabi yang diakui, Syam'un. Iya Nabi ewe de namasaworo yang kalinga di ko makkedaki Syam'un, nasaba iya dirissengnge Samson mi. Iya. Apa iyanatu napilimkan tauwe nasengngi Samson. Padahal sebenarnya itu adalah Nabi Syam'un. Iya Nabi ewe, sisebbui tau mammusu, iya ko essoi mappuasa, iya koni massempajang tahajud. Tapi degaga pengikutna, cadiddinna mi. Mammusu cadiddi mi. Namassebbu kapere naunu. Nasarani naunu massebbu cadiddinna mi. Na iyaro senjatana tennia bangkung, aga pale? Rahang unta, atau makkeda rahang keledai. Banginna iyatu onrong isinna olokolo'e. Nasakki lele wali, nappa iyaro napake ina iya lettia keistimewaan. Massebbu tau naunu cadiddinna mi mammusu. 1000 tahun. Iya ko essoi mappuasai, iya ko wenni massempajang tahajud. Iya miro najama ro salama 1000 tahun matteru. Iyana nakkeda Nabitta, we, iyana nabi e, ku ibadah, mula kura-kura dapi. Makkeda Nabitta, wedding ga taleng ummakku Puang keistimewaan makkoro. Iyanatu nengka hadiah Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar. Iyanatu nakkeda khairum min alfi syahrin. Jadi, amalanna Nabi Syam'un weddingngi kalah. Iya, apalagi ko tau-taungngi talolongeng Lailatul Qadar, kan makkiro. Jadi, iyaro Nabitta kan nillauni onna, talenga keistimewaan. Ummakku tapalleppi-leppirengnga. Titani gare, Pak. De tu gaga ibadah, ko nabi maddiolomo sanre lokko nabi, tette kui Puang Allah Ta'ala sanre. Magi na nabitta ni pasanreseng amalan. Ita gare, sempajang parellu wajib e. Lima wettu to, tapi magi na ka sempajang sunna. Tapi nabitta ipasanre ero padahal parenta Puang moto. Iya Nabi Musa de, parenta Puang langsung de gaga parenta Puang ko Nabi Musa. Pole kui Puang inappa, iya nabitta ipasanreseng ibadah. Iya leng, makanya keturunanna haji wajib, umrah sunnahna. Apa iya ko haji mi mejama cica mi sitau. Makkeda Nabitta na de tu nagenna, ko cica mi sitau jokka na cedde meti. Pekku carana na wedding na mulang-ulang menre wedding. Iyanatu nengka umrah, makanya sunnah. Okki Nabitta pasanre iya. Gitu. Puasa engka wajib, engka to sunnah. Sakka e wajib, passidakka e sunnah. Jadi, engka maneng tu turunanna. Magi na makkoro nasaba okki Nabitta pasanre. Iyanatu ampai maderri kaya makkeda apa, makkunru tongengngi ko de tatama suruga. Acilakappai di ko de to salama. Matu pelo podangngi makkeda kegana saya itu termasuk kadang nasaba makkotiaro wa guru ye, ko to panrita, makkeda malomo tu lalengnge tama suruga na. Nabukkarakko Nabitta, Puang Allah Ta'ala pura majjanciangengngi ko Nabitta. Ustaz e tomi atu maderri rusussaiwi. Oke. Itu. Jadi iya tu lalengnge tama suruga namaka nalomo pura nalekko Nabitta te. Cuma ustaz e mi atu maderri tu lima patassela-selang. Apa engka metto tu tau ipittau pa namainga. Makie. Kita gare. Aga tonroi yakkappoi. Iya idi magala e massumbang, passidekka tapake. Apa itu passidekka matingka-tingka, aja takkada pada-pada manemui ko massidekka tede. Engka mabbicara wettu na makanja. Iya ko wettu subuh manessa. Sedekah subuh asenna. Sibawa ko Jumai, makkeda magi na makanja, na pada-padamu itu, pada-padamu itu Puang Allah Taala nonroi, makkuiye. Iyaro passidekkae meloki ko mega millau doangengngi. Iya ko subui kan malaikat penjaga malam dengan penjaga siang ketemu. Siruntu, makanya sholat subuh disaksikan para malaikat. Apa iya tu ko melo ni tama subuh noni malaikat e. Iya tu melo jaga kossoi, engka mopi malaikat jaga bennie. Siruntu ko tu ko ele, ko subui. Pita pitu tanae nappa rewe. Makanya tu dua malaikat kalompok, iyanatu millau doangengngi. Iyampai passidekka subue itu pahalanya beda dengan sedekah yang lain. Wettunna iye. Namo pada-pada 2.000 rupiah tassumbangeng, tetapi beda. Nasaba dua kalompok malaikat millau doangengngi. Okiro. Jadi, iya ko meki massidekkangngi alena almarhum, makanja tu ko subui atau sekalian Juma. Magi na makanja ko Jumai, nasaba iya ko Jumai tu tamati tu malaikat pammasewe ko masigi ko majjumai tauwe. Tapi makkuye, ina iya na maega malaika, ina magampang iya matinro. Makotiha, karena resonansi sakinah. Jadi, iya naturu tu malaika e, magampang itu te matinro. Iya tu subuh e, iya nangka tau makkeda nappa mangaji jo matinro-tinro, ele pi napesedding itu. Iya ko Jumai, na iya naenre napakatobbai, na mage samanne sapu-sapu mate. Abu mi makkapajjanna laba ni iyatu, magai nasaba resonansi malaikat. Iya tona tu nappagguruang tau panrita pahakiki, makkeda ko meko missengngi malam Lailatul Qadar, magampang moji tu deteksi. Iya nanappai mangaribi natuli melo na matinro matammu tanre iyatu. Iya, jadi karena itu resonansi malaikat. Kemudian, passidakka onna wettu ya, wettu ya. Wettu. Tapi iya ko to melo mabbicara pahala, makkeda pada-pada passidakkae engka tau yase mega nabbere tapi mariawa appalanna, engka to tau cedde nabbere tapi matanre appalanna. Makkuiye. Tingkatan sedekah yang paling tinggi, marejjing-rejjing jama. Tapi mudah-mudahan tulle. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi onro dita. Goncinna gi onro dui yalengngi. Iya, iyaro de cau tanre kokkui dallelewe lau paressa ko kita. Iyaro de cau tanre. Makkeda nengka tau massumbang nasarakka bawami onro dina, makkeda engka tu dio korolono muale siaga butuhka. Dena tania alena gangkai. Tau malaemi gangkai melo enala. Marejji-rejji yola iye. Apa denru lempuni di bata-bata, Pak, tuli tu makkeda mana kurang cappuri. Tuli maniro. Iya. Iyaro kaminang matanre ro, ko passidekka. Magai na matanre, biasa ro lau makkutana-tana ka ko to panrita makkeda, magi ni ro na matanre naseng. Makkuiye, iya tau makketu de memettona nangga i waramparanna. Nangga memetto mani titipanna Puang Allah Ta'ala. Iya tau makkero, Pak, kongka gaganna nelli na tedde, de na masussa. Makkedami seko mettomi ro ettana napake talleki Puang Allah Ta'ala. Iya. Innau sandala'na naseng seko mettomi ro ettana wappunnai. De nakkeda innaui, makkedami pura napalette'ni Puang Allah Ta'ala lokko tanna leangnge, pura halalakeng. Jaji de gaga sussa. Iko yale gagana de nakkeda ninne tagagaku makkedami, pura walenni. Marejji-rejjingi, Pak, namo stasi silada to mulai. Iya. Yang kedua tingkatanna, de nirisseng makkeda siaga ya bereng. Itu tingkatan kedua. Engka dita ko kantor tadi 100, di 50, di 10, di 5.000. Iyana lalo cilengeng kapajjangi tale silampa aja tite makkeda di siaga. Tapatamai. Iyanatu nakenna hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng nalenga, de to bilangengi uparewakangnge. Itu hadis qudsi. Sisala itu, Pak. Jadi, ko to melo mabbicara ranking, ha? Jadi, aja takkeda, Iya haro biasa, wettukku buka magguru ko mo pesantrengnge, maka dena passidekka, tette'i nakenna man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya muabberengngi ciddi, pole 10. Ternyata maega haddese bicarai. Tergantung carata massidekka. Iya. Jadi di mani kega metola to. Iyaga makkapejjeng-pejjengnge, iyaga yabbere bawangnge, idi mani bawang. Iya. Tapi iyami passidekka mulle ruba tassiddie takdir, narekko mulle mpuni bata-bata. Kega yaseng pada ronna, makkeda de nisseng, makkeda disiaga tiang. Ko dipake millau doang. Iya ko iya tiang pitangnge 10 sebbu karena Allah ide. To panrita. Iya nasaba iya yasengnge amal rahasia de nirisseng makkeda siaga. Iyanaro amal rahasiae mancaji wedding ipake bertawassul. Iya, iya. Tapi kan idi mani to, idi mani kega metola. Yang penting massidekkai. Nah, untuk almarhum, kan makkedaki mate. Yasengnge mate, massarangngi nyawae sibawa ruwe sibawa takkalewe. Tapi iya ruwe ka de namate. Tapi iyaro tauwe ka tabbage. Watakkale, tubuh kassara, nyawa, rahasia, ko makkeda rahasia berarti Nur Muhammad. Ruh, ruhe tabbage tellu, ruh idafi, ruhul qadim dengan ruhul haya. Iya nokko watakkalehe. Jadi iya onna watakkalewe terbatas, hancur. Hancur watakkale, kecuali engka buku ko watakkale de naburu. Iyanatu sulbiae. Tulang ekor. De naburu iyatu. Itu simpul. Kemudian yang kedua, iyaro alewe nasaba ruwe engka ko tu ilalenna agamae yaseng kitta catatan amal. Bo'e onro catatanna decengnge sibajae, sininna ijamae engka maneng koro. Pada CCTV-na kapang masigi'e. Naita maneng. Tapi iya kitta'e, ini penting sampaikan. Iya kitta'e, engka tau sisebbu mita, siaga sana, 10 mi tau tuo, tapi tercatat yokki lalenna kitta'e 1000 tau. Engka. Jadi, engka tu tau pa enneng mi pulona taung umuru'na bilangeng, tapi okko esso ri monri laitai umuru'na 3000 taung. Taccata. Makkeda jaji ga? Jaji. Iyatona kitta'e, namo mate tauwe, de'tona tattutu. Makanya, "Innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah." Tabbukka lettu kama pilino nappa paja. Iyatu ampai tau matewe, makkadami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tannia kitta catatan amalna. Magi natabbukka, natajengngi seluruh amal jariah yang pernah dia lakukan. Oke, itu tama, icata maneng itu. Massumbang ko masigi, nonrite masigi, massempajang tama. Engka gaga nabbere namanfaatkan itu. Ika makomi tu. Tuliana tu tama matteru. Paddissengeng pura napagguru namal katai lolongeng matteru iya tu. Iyanaro kitta catatan amal tidak pernah tertutup. Kama pilino nappa tattutu iyaro. Iyana nassabari naikiringeng Fatihah tau matewe, ikiringeng Qul Allahu tau matewe, ikiringeng baca Quran, ibacangi surah Yasin, yassidekkang. Iya maneng naro ko maneng iro matu taccata. Jadi iyatu tauwe ko matei, umuru'nami, tannia kitta'na itutu. Iyana namega tau salah paham, nasena mate te urusan selesai. Napura mulemma de nagaga. Nah, iyana tu mega makunru paham. Dena nadongi, dena nasa selesai. Jadi ini penting. Kega aga ipigaukang idi. Idi mani, meki massumbangengi jaji. Makkeda pekko cara, niaka bawang. Makkeda de apa ya nangka massumbang tau mateku, iya mi massumbang, cocok mato. Engka palana lolongeng tau matewe ko massumbang anakna, namanya syafaat pahala. Bonus iyalengngi tau matoa gara-gara anakna makkibua deceng. Engka yaseng syafaat pahala. Kecuali de napura yakikai, masalah itu. Karena dia masih tergadai. Makanya usahakan diakikah anak. Makanya itu suruh hakikai anak ambo'na, tania nenena. Mega apa tu tau purani pabbaine owere parewa sia-sia ko lokko nenena na hakikai. Idi hakikai anakta. Tapi iya ko balle ge anak-anak na de namampu tau matoanna sura hakikai alena. Makitu. Jadi magi ni hakikai supaya lepas gadaian. Iyanatu nangka syafaat pahala. Decenna pigau'i wija engka bonusna tau matoae. Engkana haddesa kennai. Siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu hadis. Jadi aja takkeda tau matoanna iyanu, de namakanja siagami decenna, tapi engkana makkunrai tellu nasalai napassempajang. Makkeda Nabitta, de nagessai api naraka indo ambo. Itu hadis sah. Iya ko anak aroane de, anak makkunrai ni. Sabbarani di makkunnai, punnai aroane. Iyare gurutta biasa napoda memang, ko pura ko mabbaine matu na anak makkunrai memang na makkibua jolo dua. Imonri perone. Jadi anak pertama saya itu perempuan, anak kedua perempuan. Apa sama gurutta. Ya ko ketellu aroane wedding sa, tapi ya ko satu dan dua. Sebab makanya Nabi siapa meninggalkan dua atau tiga, ya ko dua taman itu nak. Yang penting pas sempajang itu anakmu dua itu jaminan itu syafaat. Ya, makanya anak pertama itu perempuan, anak kedua perempuan. Biasa tadi gurutta makkeda, "Pekko lo irissenna. Pappedalli mi makkero nasade, pole ko matiti di." Iyaro nappagurungi gurutta, makotonga wita. Makkeda ko meloi berhubungan tena nappa taunna mawusu, namonro aroane itu. Iya ko abioi makkunrai itu. Itu napaseng atau pandita. Jadi ternyata memang betul itu. Iya pomidi laba ena sabarani. Makkeda de apa na najaji Ustaz. Magampang mo tu tapabbaine bapak. Jadi, okkiro na, makkeda pekko ko tau mate me assumbangeng. Nasaba engka je sahaba'na Nabitta mate, loi mallaporo, indo'na mate, makkeda tau matokki wenni mate. Engka gaga me napau, tapi de naulle, de nasempa paui. Wisseng kada engka gaga me napau. De menulle palabai. Tapi yakingnga makkeda iyaro melo napau, melo ku yassumbangengngi waramparanna. Kira-kira nakutanangi, iya garo ko tau mate yassumbangeng ya Rasul? Lettu ga? Makkeda Nabitta, "Na'am." Iya, sampai. Makkeda pekko carana yassumbangeng, Ustaz? Ini kabammi. Engka dita 5000, nengka celengangnge lalo atau 10.000 dita, tania kabanni. 5000 rupiah untuk almarhum, 5000 rupiah untuk ya. Itu sudah sampai. Tidak butuh disebut, Pak. Niat e minonroi ko sumbang. Tanggung jawabna mi panitia itu nateppo tappa mega tau maraja bata-bata. Iya. Pak, de nateppui naseng kena tu ditama, de nateppui kiari nero lo metu. Pak, ukuranna nala ukurang. Iya. Iya tu, iya tu magala mapprotes de nassumbang. Tu magala massumbang de tu nang kena mette. Iya tu mi tu ko makkedapi pakkatobai barakallahu napattama, ui ka protesna itu. De tu nakoko de tu de. Kemudian, kan pasti dakonna. Iya ko paddoangeng, aga illau doangi tau matewe. Engka ko haddesa e manessa, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Iya ko makkunrai, Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Iya ko mega, Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Iya ko de taissa mabbasara, abbicara gini, Puang, tamasewi alena almarhum. Tapalleppi-leppi amala madecenna. Taddampengengngi sininna atassalanna, tapassukkurengnga sininna amala'na de nasukku. Cukup itu. Yako makkedaki malampe mopi ro Ustaz, akkeda bani, tamasei po tapassalama. Yako iya mopa ro malampe mate bawani. Makunru ladde tongenni tu ko nanu iyaro paddoangeng de tu. Makkeda kega wettu ni bacang. Idi mani, meki pattungka i monrinna sempajangnge, pattarette'na monrinna sempajangnge. Meloki sebelum massempajang jaji, meloki ko meloki matinro jaji, atau sekalian ri wettu yingngerranna ni baca dong, de marigaga. Iya ko paddoangeng idi minonroi. kenro-kenro wettunna. Meki pattentui, wedding, iyako mattentui amalangnge asenna wirid. Makkiro, dega salana tu. Idi mani, makkeda, "Iya ya Ustaz, iya mukiringangi surah Al-Ikhlas. Narekko puraka massempajang parellu kiring, de namarigaga. Silakan." Iya. Jadi yokko itu ko to mate. Kemudian tasiaraiwi kiburu'na. Iyatu Nabitta akkeppai siuleng massiara kubburu, minggu-minggu. Iyana wenni Juma laoni ha kiburu'e. Sette tette 11, tette 12, mepi subuh tu narewa. Ini hadis, Pak Bu. Iyatu ampai Nabitta, iyana polena massiara kubburu, iyako subuh Jumai, dua tu sura nabaca, Alif Lam Mim Tanzilu sibawa Al-Insan. Jadi iyatu ko subuh Jumai ini yang sunnah, membaca dua surah. De, tania sujud tilawah sunnahna. Cuma kebetulan mi di Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat sajadahnya. Makanya sujud tekko tu. Engka apa tu iman napolo iyaro. Ciddi mi nala. Alif Lam Mim Tanzilu mi, de nalai Al-Insan. Padahal yang sunnah itu Al-Insan dengan Alif Lam Mim Tanzilu. Di rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, di rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah dibaca. Jadi tania sujud tilawana sunnah. Mega tima napolo tellui. Sujud tilawah jolo. Nappa menre, nalai sitengnga nappa sujud, roko. Nappa makkedde, nappa purani, de nalai Al-Insan. Mestinya, ko meloki passukkui, tale Al-Insan. Iya lalo ko Abu Hanifah makkeda, de nessa sempajang subunna te ko melomi sujud tilawah ko subuh Jumai. Ko iya miro sujud nalellu. Ide. Jadi penting ini tapaham makkeda, iyaro ko subuh Jumai dua surah disunnahkan dibaca. Alif Lam Mim Tanzilu sibawa Al-Insan. Nasaba pole Nabitta massiara kubburu. Magi nalo wenni Juma? Namega muaji tu wenni. Engka ko haddesa, okkomi kibburu'na iparewa ruhnya. Makanya itu Nabitta karena pandangan ruhnya kasyaf, tembus, naissa tau ku icallai, naita tau icallai, iya ko laowi kibburu ko wenni Juma bersilaturahmi dengan sahabatnya. Makkiro. Makkeda Nabitta, iya tu massiara kubburu, natambai teppe'e. Tattamba metto teppe'e ko tollo cadi di tengah benni. Niga de natattamba teppe' napa ko kibburu ko dijangkere mani nangkalinga napa makkeda makko matu ko mate, pasti mannawa-nawa. Yo poko makkalompo mi lao nappa masselfie. Makko mi limanna nappa mappoto. Nappa makkeda mudah-mudahan dilapangkan. Aga lapangkan ada millau doang. Ya kan jadi masalah. Iya. Jadi itu makanya kuburan-kuburan para wali itu kan ramai di malam Jumat. Kalau di Jawa, okko tomi itu di kampotta, deni Jampang itu. Yang nggak biasa nih. Iya ko kene kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Madalle, okko mui Kalimantan monro kiburu kene ko Kalimantan. Oh, maladde jaga. Ku Jawa monro, di yang nggak biasa nih. Kiburu wali. Nasaba engka memang toi de namate. Allah kan mengatakan, sesungguhnya para wali-wali Allah itu kan tidak mati di sisi Allah. Bal ahya, dia itu hidup. Makanya aja tahira ko makkedai Kiai Haji Muhammad Tahir Mallape, alena melliangi sammeng masigi'na. De tahira. Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, massumbang untuk memberi bantuan kepada orang yang ada di Palestina. Jaji memang. Dan diakui oleh imam besarnya. Maka nasaba wali itu. Kan begitu. Kemudian, paddoangeng onna okkoe, sumbangan. Aga piro? Baca Quran, ibacangi. Iya ko to mabbaca Yasin ko ni Juma, baca Yasin mo to ko ni Juma to. Ma Yasin namoki. Apa mega je tu tau pasalai, wedding mo mabbaca Yasin, de na wedding ma Yasinang. Makko metu ite Indonesia, Pak. Engka maneng istilahna. Sipulung ite mabbaca Yasin, makkeda Yasinan. Sipulung ite baca la ilaha illallah, makkeda tahlilan. Namakiro, okko tomi tu Indonesia engka mudi, degaga ko ki luar negeri. Iya, jadi memang Indonesia begitu, tradisinya kuat. Tapi iya agagaewe makanja, nasaba iyaro surah Yasin pattola abala sekaligus bisa untuk lakka. "Laqqinu mautakum bi suratil Yasin, li'annahu suratul Yasin qulubul Quran." Jantunna Quran. Engka tu Habib Syekh Hariri, walliro, tau panrita walli, 17 taung dega jantunna. Satu-satunya orang di dunia yang tidak punya jantung tapi hidup, itu Syekh Hariri. Dega jantunna, Pak. Naoperasi dottoro, naleggai jantunna, de berfungsi. Rupa tu di cincin di jantung, tak iro de metto gaga. Tapi tuo. Itu di luar dari manusia normal. Nah, tuo, maddakwah, macenni maddakwah, tapi dega jantunna. Manusia hidup tanpa jantung. Itu Syekh Hariri itu. Itanaiwi makkeda, "Pekko carana, aga amalammu na de naga jantungmu tuo mopa?" Aga napau? "Saya menggunakan jantungnya Al-Quran." Surah Yasin. Itanai makkeda, "Kasiaga ibaca?" Naseng, "Akkasiratu." Iya. Jadi sehari semalam itu membaca surah Yasin 100 kali. Saya pernah baca itu kisahnya itu. Yo pui di cicami si Jumat. Iya ko Nabitta ko surah Yasin wenni-wenni. Pasti nabaca Nabitta Suratul Rahman, Suratul Kahfi, kemudian Suratul Mulk. Iya Suratul Mulk, Tabaraka, ya tabaca toi. Apa iya tu ko Tabaraka namal kata itu surah Al-Munji asenna, perisa dari azab kubur. Jadi nakissai te paccalla kubur ko iya tu. Bahkan ke gurutta Kiai Haji Muhammad Hasan Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura makkeda, iya nengka tau pannennungengi nabaca Suratul Mulk, de naburu watakkalena. De nanrei tana watakkalena. Dijaga jasadnya. Ko nulle pannennungengi Suratul Mulk. Tapi najelaskan wita podo koro kitta e na, aga senna, Tabaqatus Syadiliyatul Kubra, makkeda iya ko ibaca iya tu Suratul Mulk, wettunna mappammulai mangaribi lettu sebelum tama loro, tasapparengngi wettu kono. Jadi pura massempajang mangaribi napammulai wedding ibaca, atau pura issa, atau tengnga benni, atau subuh, atau pura subuh, tapi aja pada piri loro. Ronero. Jadi koto-koto melo istilahnya baca itu Suratul Mulk. Tapi iya tu sure kan kemana gunana je? Ar-Rahman ketenangan keluar, ketenangan pappenedding, nengka to tuli berontak sibalakkainna. Di siap pangewang-ewanna. Engka to tu kanja'na to tuli mappangewangnge mawija. Pamarepa i sakinah. Iya. Engka to tuli massasa maega ana'na tu. Iya. Jadi aja mo tanu ko tau siallabinengeng massasa, Pak, iya tu nawenni paja ni. Iya. Jadi okko itu monro, iya tu ampai tau panrita itu napasangeng surah Ar-Rahman untuk ketenangan. Tapi dena iya manenna te mulle baca iya sure nasaba malampei. Istilahnya dena iya manenna te engka wettu bacai, engka tu balinna, istilahnya kan tingkatan. Ar-Rahman paling tinggi untuk ketenangan. Tapi iya ko de tullei, engka tu ibaca untuk tenang. Inna a'taina. Inna a'taina. Iyana sura ipaturungengngi Nabitta wettunna mate ana'na yaseng Ibrahim, ana' aroanena. Bagi istilahna, iyaro Nabitta masari nyawana, laipaturung iya sura untuk patennangi atinna Nabitta. Makanya ko engka tau nakenna musibah, napolei amateang keluargana lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tasuroi malai panguppu iya sura nabaca iya, insyaallah tenna tu pappeneddinna. Diobati hatinya. Kang Ar-Rahman onna to, malampe ladde, inna a'taina. Iya ku inna a'taina de tapala inna makunru tong. Engka to tania inna a'taina, dommi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Makkedai Nabitta, dua gunana ini. Nigi-nigi baca iye, sahada pammulang itu diaseng, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, laiwerrungengi hawa polokki lalenna suruga, tamokko atinna. Jadi sisambung itu anginna suruga sibawa atinna. Makkeda Nabitta supaya kalbunya tenang. Jadi engka tu tau maderri tassela-sela, mabbarebba arona, suroi bacai. Paja tu, itu pabburana. Sada pammulang yaseng raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapala'mu ero to? Ha? De. Wah. Iyaro gunana siddi dia tiupkan angin dari dalam surga. Iya nengka tau pangemosiang, suruh mamalkang itu. Yang kedua gunana, iya na makanja ladde, makkeda Nabitta, nanigi-nigi baca akkatellu atau akkapitu, iya newa sitinro tama suruga. Malomo iya, Pak. Jadi, iyatu koto melo bacai, Pak, Bu, untuk pura massempajang mangaribi, tabaca kapitu. Alai megae, kapitu. Pak, makkeda Nabitta tiga atau tujuh. Talai pitu. Aja na tellu, kecuali mareppa ladde ki mega ladde, malatta namo tellu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu aja kita baca. Makkeda Nabitta, sibawa ka tama suruga. Malomo iya, Pak. Jadi, iyaro na ro Ar-Rahman, atennangeng. Iya ko tolak bala, iyanaro na surah Yasin. Makkeda, "Wae, de ulle baca surah Yasin, Ustaz. Maka ittatu." Na jama-jamangnge makai ka meni mannasu, meni maga de to sempae. Engka yawana aga, ayat kursi. Ayat kursi. Makkeda, "De wapalai." Engka pattolakna. Ko de tapala ayat kursi, paddoangenna tala. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Tapala'mu ero to? Ah. Iya tu. Jadi engka maneng tu nona maka bettuanna ko de tulle. Iyana tu akkeda Nabitta, baca Qul Huwallahu akkatellu. Turunanna tu mappatemma Korangnge tu. Ina kede ko meko matinro ka de mulle patemmai Korangnge. Ko meko bacai. Usahakangngi patemmakangngi Korang alemu ko meko matinro. Cedde wettu, Qul Huwallahu mubaca katellu. Degere. Jadi engka mana tu turunanna? Iya nawasang onna maka de di tongemmi makunru ko de tatama suruga maneng ka mana makko. Qul Huwallahu ibaca katellu na de tu nakenna siddi menne na selesai. Nggih. Jadi iya tia ampai, Pak, aga tonroi mitau. Iya tia, Pak, dewi mitau mate. Mega apa tu tau mitau mate? Maji tu mitau mate. Nakenri melo lo di tamate. Iya tatuo mo pasti mate. Iya ko caki mate ja memang tatuo. Makiro, magi tamitau. Aga yonroi. Makkeda, mega mopa dosaku, mega kesalaku, depa nasukku ibadaku. Okkoni tu ampai na to parellu toba setiap waktu. Nengka mo tu sempajangnge jama, wasa makkeda Nabitta tu sempajangnge pallegga dosa. Ih, nengka na tu. Iya tassempajang mo, iya tu ampai ya cidi bau upa-upa, assempajang laloki. Iya ko makkeda depa je na makanja, de urusangngi monri tu. Aja tatajangngi makkeda makanja, pinappa memang sempajang. Apalagi ko engka tau makkeda paja pabboto wassempajang, sala-salangngi tu. Ako mate na de umpaja boto. Assempajangngi. Iya ko ibadah eleangnge, makkeda to panrita ibadah eleangnge tu, matunru to tomo, tapi iya ko sempajangnge manrasa memangngi. Apa iya ko iparessa ibadah e, Pak, de metto gaga pakkasiwiang wedding sicampuru, hanya salat yang tunggal itu. Iya sesa e kawa dia garuang. Biasa. Mappuasaki tanontong televisi, kan de nabatal puasae. Biasa sempajang ni gare tanontong televisi. Tena batal. Ya ko loki haji, na to maccurita, de nabatal haji. Manontongi ko ma haji ma Facebook, de nabatal. Tapi assempajang ni gare nappa manontong, assempajang ni gare nappa maccurita, tena batal. Satu-satunya juga ibadah, Pak, de nawedding yakkalengi sempajang ini. Iya na de mangolo ko Ka'bah e, na de gaga jenne'mu, na de natattutu auratmu pajaiwi, iyo po makkamaja sekka e, namo de to massulara wedding to makkamaja sekka. Makkiro. De gaga urusan iya tu. Meki mabbere bawang ko tu maga kegi-kegi wettu meta berengi de, tapi iya sempajangnge de, natoro memang to. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa memang. De nawedding. Iyanatu ampai sempajangnge tomi tu de nawedding wakkelekang. Iya kene wedding wakkelekang, sekkae ka wedding alette kali ko nalo wajareng. Haji wedding suro te haji ko de nulle, namanya badal haji, kan jaji. Puasa wedding iqada, bahkan wedding waja waramparang, makkeda de nulle mappuasa engka siasa piddia, iya ko sempajang de gaga. Iyana tona tu ampai de nawedding titip, de ka yasa kene wedding ipa makanya, mi poda ba baine, makkeda iko nalo massempajang loro kedua patujui ka ciceng, ya meka lo mabbalu. Makanya makine wedding. Iya. Ini satu-satunya ibadah yang tidak bisa dirubah. Makanya iyana tu ibadah mutlak harus sijama. De metto nakkeda ko de mulle pako, de mulle tettong e tudakko. De mulle tudang e liuko. Iya ko de mulle liu e, de na mulle kedo, kedo mako isyarat, peneddi mubanna roko, peneddi musuju, peneddi mumattahayya, mubaca laleng ati, iyanaro. Peneddi mani pake. Iya ko de mopa mulle pake peneddi ngolli ni pui mama sempajang ko tau mate memettona iya tu. De gaga lalenna iya. Jaji aja tatajengi makanja pa nasaba de metto nulle passuku tonga tu apa tellu agaga. Iya tu ampai sempajangnge, Pak, de nawedding itutu matae ko to massempajang. Nattenna bitta, de to nawedding ko to massempajang itu de nakedo timue, pakedo timue. Engka apa tu to massempajang, Allahu Akbar. Ede, biasa wakkutanang okko pikki makkeda ka mage, makkeda bammi gurutta ko pikki penjelasan pikki makkeda makkutero nasurongnge. Koro okko mani pahikmah la wakkutanang. Ko gurutta biasa engka e, Pak Ki, magi ro nayattengi tutu i matae ko to massempajang. Aga napo gurutta. Inna iya. Tutu itu dari aku. Itu di ilmu hikmah itu. Jadi alengngi hakna timue, iyanatu ampe ko to massempajang, kedo tu timu. Alhamdulillah. Iya kan. Aja Allahu Akbar. Kapo tu tau de nakedo timunna, demi nawedding maladde senna, iganggu to sita. De to sia nawedding itu. Pak engka to tau makko tu, Allahu Akbar. Wah, de to sia. Iya. Naganggu maneng tau. Iya. Iya. De nawedding. Jadi docciliemi na timue mangkalingai. Massau-sau. Itu yang dianukan. Bahkan sepakat seluruh jumhur ulama fikih, ya nengka tau massempajang de nakedo timunna, batal i sempajang. Yang masuk dalam rukun salat. Kegasang Fatihah. Ini penting ini. Upapahangi Pak, mega tu tau massempajang memmekko bami lala matanna. Masija memang. Pak ko bila langatina sigaru-garu. Kemudian, turunan ya, Pak, itu istilahnya ibadah. Iyanatu ampe makkeda de tajamai. Yako makkeda de wapala ibacana Ustaz sempajangnge. Na lima mitu wajib. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, bere sallallahu tau. Iyamitu wajib. Iyamitu wajib ko sempajangnge baca. Kado iftitah sunnah mi. Surah sesudah Fatihah kan sunnah. Ya lalu Imam Syafi'i, makanya ko Fatihah ba muapala, baca bannya kedua ya pamulang ya wajib, kedua sunnah. Kemudian rokok e kan wajib, bacana sunnah. Ko engka tau de napala subhana rabbiyal azim, aja na tabaca rokok bawanni. Maringerang. Tokko pole rokok e maringerang, sujud kita maringerang. Sujud e mitu wajib, duduk di antara dua sujud wajib. Tahiyat pamulang e sunnah. Tahiyat kedua campurang e mi wajib. Nokko tu tahiyat e wajib, engka makkeda mappamula tahiyatul mubarakatuh lettu selesai salawat. Iyanatu tahiyat pamulang e mitu wajib. Engka makkeda syahadat mi siba salawat e. Bere sallang pattutu na lao atau e to mi wajib, lao bio sunnah. Iya ku iya lima e de tapala ina makunru tongengi. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere sallang ka tapala. Iya tapala iya sempajanni. Makkeda aga ni baca no, aja naga mubaca, rokok bawanni. Makkeda manu saddi, acconi okko tauwe, loni mabbere jama. Pak itu situ kanjana ko to mabbere jama, apa napaccoki tu makko engka matanre-tanre ko tu napaccoki. Apa isa berkelompok mo tu teko sibawai. Apa malaikae naha mapparotes ko Puangnge makkeda, engka je ro atammu lao mappangajiangngi na matinromi. Sigaru tau maccarama, tau mengkalinga carama na matinromi. Makkeda Puang Allah Taala matinro memang, tapi sibawai tau kanja'e matinro. Mammakkoni malaika. Kan makkedai Puang Allah Taala, doangi, amasewi ero. Atakku ro engka 10 mangkalinga pengajian, makkeda malaika nengka ro matinro ni. Tengngana tau mangkalinga ceramah, makkeda Puang Allah Taala cocok ni matinro, tapi okki tengngana tau kanjai matinro. Iyanatu ampai makkeda gurutta, namo mangkalinga ceramah ko matinro aja no susah. Apa daripada ko sadena paboto elo matinro. Makkiro. Iya nokko na tau mangkalinga pengajian katuju ni onronna. Jadi itu nangka na masussa gurutta ko mappagguru matinro de. Nappa ni tu ciddi jama-jama pa dega dosana matinro. Dega dosana itu. Iya ko to massempajang, wedding mopa to madosa ko malampe bacana imang to makere-kere, kalau mangka nako i maccerroko e. Ketu ko Facebook e leleppa sandala. Makko de, ya wedding mopa madosa, tapi al naumu tarkul haram. Iya tau matinro itu de metto dosana. Aga mena pigau. Makanya itu ampai tau panrita ku Indonesia makkeda tinrona tau mappuasa ibadah, Pak, de na madosa. Pak, ya nalala matanna ma Facebook madosa ni. Makanya, kui mala dasar he. Tapi iya tu tinroe matu tak bage. Engkana tu makkeda tinrona tau panrita e. Kasi salah ni itu. Mengka makkeda engka tu istilahnya makkeda aga senna? Tidur ilahiyah, tidur sunnatullah, tidur syaitania. Engka tu tau, Pak, matinro mi nakke appalang. Kega, tinrona tau memelo moto makkasiwiang. Jadi, iya ko meki matinro, taniakengngi. Makkeda meka matinro masija supaya moto ka matu massempajang tahajud. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Yang kedua, tidur yang berpahala, tidurnya orang istirahat dari ibadah untuk ibadah. Puraki massempajang tahajud, makkeda meka jolo istirahat untuk moto massempajang subuh. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah. Iyana riaseng tidur ilahiyah. Yang ketiga, tinrona tau de' name madosa. Engka tau mabbicara tuli maggosip, makkeda cakkaruddu ladda, padahal de' na cakkaruddu. Tapi lawi matinro untuk tidak melakukan dosa. Itu namanya tidur ilahiyah. Iyanaro tinro mappalang, makkeappalang. Kega tinro de' nakkeappalang, iyatu tau matinro masija supaya moto manontong paggolo, iyanatu de' nakkeappalang. Makkiro. Tinro mato. Okkoni mala dasar tau panrita pattasawufue he. Nabicarai makkeda, iya ko sempajammu mi bang murennuang makkeda paddeke pahala macipi ladda. Makanya tinromu pacaji sempajang. Ajjenne'ko muniakangngi untuk moto massempajang tahajud. Iya ko aruwako jang matinro, aruwa tokko jang ireke massempajang sunna. Iyanaro yaseng annaumul ibadah. Engkana tu narampe tau panrita makkeda annaumul jahil, aga senna? Annaumul ulama khairum min salatil jahil. Tinrona tau panrita, yase'na sempajanna tau bodoh. Engka haddese'na itu. Apa engka Nabitta ku ilala tabbukai pintunna tanga'na bolana Nabitta, nitai engka tau tuli tama ko masigi pura sinapattekka ajena siwali sorosi. Tama si ajena siwali sorosi, maka Nabitta baja engka tau makalelle pura simettama massusi. Sisana maddape-dape Nabitta minta, "Oh, ibellisi." Makkeda maji mo engka ko tu. Nasengka je tu meka tama ganggu je tu sahabatmu, ummakmu Muhammad massempajangngi, tapi mitauka ko tu tau matinroe. Coba. Melo ittamai ganggui massempajangnge, tapi mitau i tau matinroe. Tassela Nabitta. Makkeda aga nauwa na iyaro tau matinroe mitau de mitau tau massempajang. Makkeda ibellisi na tau kajili-jili ero massempajangnge. Tapi ero na tau matinro de napettu massikkiri rotinna na tadde paringerranna. Sehingga ruhnya digenggam oleh Allah. Iyana napaggurung tau panrita ko to me matinro makkeda pakanjaki sikkirimu ajjenne ko. Siaga tamu matinro itu dinilai ibadah. Okko manenni nengka sisambu tu, Pak. Engka yaseng sempajang teppettu ko manengngi he. Makkeda iya musuju sempajang issa, suju paccappureng, attokang ati niatang memang untuk massempajang subuh. Iyanatu tau allalengenna pole okko sempajang issa lokko subuh e, iyanatu de nappettu ibadana. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Mega apa tu tau naseng sempajang teppettu de nassempajang. Iyatu yaseng sempajang mappettu. Nggih. Magi nasengngi teppettu nasaba engka haddese'na makkeda Nabitta, ko purai naniaka siddi deceng ummakku, taccata'ni ko Puang Allah Ta'ala. Okko ayat itu makkeda siapa yang berniat melakukan satu kebaikan maka sudah dicatat. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, ummakku adalah umat terbaik karena meninggalkan kebaikan menuju ke kebaikan. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Tapake manengngi, Pak, iyaro. Iyako massempajang loroki, sujud paccappurenna taniakangngi untuk sempajang assara. Iyako kui sempajang assara, sujud paccappurenna tettokangngi ati taniakangngi untuk massempajang mangaribi. Iyako mateki pallawangenna assarae mangaribie, berarti namateiki allalengeng sempajang. Itu yang jarang orang tahu. Macca bammi paui sempajang teppettu de napahang. Iyana sitongenna. Kemudian, makkedaka onna tasiaraiwi alena almarhum. Iyako laoki massiara kuburu, dua tu aga-aga makanja ibaca, termasuk dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu. Sibawa surah Yasin, cuma iko surah Yasin tu marejji-rejjingi bacang nasaba mettettai. Surah Fatihah nasaba surah Al-Ikhlas dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyako mabboloki, taboloi. Apa sunnah tu itu mabboloki burue. Makkedakin ri monro sunnana, Nabitta wettunna mate ana aroanena yasengnge Ibrahim, nabolo. Makkedai to panrita Imam Syafi'i, iyako engka aga-aga pura najama Nabitta namoci cemmi, na de nengka natteangi monrinna, berarti sunnah selamanya. Cicepi upakkoli supaya tapahang ya. Iyako engka aga-aga pura najama Nabitta namoci cemmi, na de to nengka natteangi monrinna purae najamaro, maka dia sunnah selamanya. Makanya sunnah hukumnya menyiram kuburan, sunnah hukumnya membaca talqin. Apa wettunna mate ana aroanena Nabitta, alena bacangi talqin. Iyanatu naterri Umar. Makkeda Umar, "We ya Rasulullah, anakmu mate, manessa tau dega dosana he. Dega dosana anakmu e. Mubaca mopa talqin, muillau doang salama. Maga na idi, maga do, maega dosa. Iya ko mate ko matu ya Rasulullah, niga na doangi ka?" Iyanatu nepodang Umar, kedai Umar, aja masara. Nomor 20 ko tama suruga. Gitu. Nomor 20 tama suruga. Kau yang ke-20. Podangi Umar itu ko Nabitta. Nappai tenna pappeneddinna Umar. Tapi napaui makkeda iya ko mate bacang talqin. Iyanatu ampai nasaba nabacangi Nabitta talqin anakna, wettunna mate, iyanatu nasunna selamanya itu. Makku itu. Jadi ko engka tau mate, makkeda maji engka tau mate, Pak Guru. Nangkalinga gaha? We, namakkeda Nabitta, oni sandala'na pangantara tau matewe, nangkalinga. Na iya ko oni sandala nangkalinga, maladde pa ko ru motoro. Coba kare. Cuma dia tidak kita dengar karena ruhnya yang, iyanatu ampai Nabitta ko lai kubur, nabere sellang tau mate. Assalamualaika ya ahlal kubur. Natteang Nabitta ya julekkai misal. Nasaba menghargai. Maga je ko engka tau tudang ko kadera, makko napa tu tudang ko yase. Makko lebba itu kitudangi mesa. Iyanatu nakkeda Nabitta bikene engka lalenna pappitte ko, mulebbirengi tudangi awara mallu-lu, maccolo wajujumu lolong limu nanrepi naiya tudangi mesa. Paccallanne. Maka apa tega tau tappalokko ro tudang sanre. Aja. Melangkahi batu nisan itu ndak boleh. Pada ku ya julekkai ulunna tu teko tudang. Termasuk rumput yang tumbuh di makam itu dilarang oleh Nabi dicabut. Aja muddu itu serri ko engka tuo, tappa bawani ko malampei. Nasaba pancaji passidekkai itu, nonroi bere-bere mancaji passidekkai. Makkitu. Engka tona tau tanangi bunga-bunga. Makkitu sitongenna, Pak, Bu. Makanya itu Nabi itu sudah luar biasa cara memberikan penghargaan itu. Napodangi, cuma idi maderri de nijampangi. Ini penting. Sijanna mabbicara. Oh iya, pas. Matanratu ko sijangi na matekko na bangikku. Makkie. Idi nawale modala wija-wijanna alena almarhum e. Pasangi onna tillau doangeng, iya ko engka aga-aga tanre taseddi-seddingi makkeda napoji ladde kasi biasa almarhum iye, takiringengi Fatihah. Iyamitu lettu. Pak, mega to tu tau mabbaca doa de napahang, nolli bami te mabbaca, nasakko napoji nanre yanu biasa ko naro napalenna imangnge na mapeddi wettang. Iya. De nalettu iya tu anrewe ko mabbaca tauwe. Appalannami anrewe lettu. Makanya maka de bicara ogina alusu'na. Magi iya ko paddoangeng, Pak, Bu, engka lawai, iya ko anre de gaga. Nasaba makkeda Nabitta, siapa yang memberi makan kepada tamunya, 40 essona 40 wenninna de nacappu ko wettanna. Selama dia mendirikan sholat, maka malaikat akan selalu berdoa untuk dirahmati orang yang memberi makan. Iyanatu ampai tomatoatta riolo makkeda, de kamma kasi nitarima doanna Pu Imang, okko ka anrewe maddennuang, makanya palinna anre. De nalokko tau matewe tu anrewe, appalanna pa matu, iya tu nappa lokkoro. Apa iya paddoangengnge 40 lawai. Aja kamma mappangewangi Pu Imang sibawa bainena nappa lo mabbaca doa, de nitarima doanna. Namu rate-rate okko tu anu de nitarima. Laitutu'i. Itu wayana. Meka melo mabbaca na tadde kacamatana. Kendo upa ke kacamataku, nasakkin di bentar lah tala. Bagaimana? Begitu. Makanya ulama kita mengakali itu. Pekko carana na de naleppa, suruh manre. Jadi iya ko ibadah, Pak, kaminang matanre yolli telo massempajang cicang, rogi ki itu. Ko melo ireke sibanrewe. Apa iya ko anreka 40 essona 40 wenninna, iya ko lite massempajang, sempajang loro, nassara matu lessi. Ikine weddingngi, Pak, to melo pertandingan pahala, lebbi remmi molli tello manre na iya molli tello massempajang. Ko to memang kepala. Apa manessa ko sa anre 40 essona, makanya engka sunna nasalete makko sunna mentraktir. Iya ko tamaki warungnge nangka tita tau makkeda, "Oh, engka ro wita tau kasi madodo-dodong anunna." Takabbini panu kada tabe, tareke toni ri monri wajareng. Aja mo tapodang. Itu luar biasa, Pak. Bukan mai ko 40 essona, makanya tu tomatoatta riolo makkibua acara supaya pekku imangnge nawedding lao manre ko bolana. Nasaba magai tolak bala. Menno galungnge nappai matta mappano bine, engkani yaseng mappalise. Mabbaca doa memenni. Nasiangesso binewe, 30 essona, depa nagenna 40 essona to, matana simatu, nolli simange lao mabbaca. Onro tona de namaladde najagai asena naduppa, iya mana makkokkoe pura si sempro, pura si aga, na engka maneng miaha rupanna lasai. Magi, de nagapa tolak balana. Nah, begitu. Paddoangenna mi tu malaikat ibutuhkan. Iya nah. Kemudian penutup. Aga modala wedding tapake di. Makkipa. Apa iya perjalananna kehidupan, iyanatu ampai nabukkarengngi laleng Nabitta. Aga iyaro nomoro siddi, tapala iyatu, "Allahumma ajirni minan nar." Iya tapura massempajang parellu baca iyaro. Tapi iya ko iya tu upake ni, upake na, "Allahumma ajirna." Nasaba engka baine engkana. Aja nalewe bayi lao dongeng. Tabaca, "Allahumma ajirna," anakku Puang baineku. Ini baine lakkaikku, "Allahumma ajirna minan nar." Nasaba "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga dirimu dan keluargamu dari api neraka. Makkeda Nabitta, wettunna tama ranaka Nabitta mite, mite pacallang ko naraka, massu pole naraka Nabitta, natanai naraka. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama naraka, makkeda engka Muhammad, suroi baca iya katellu atau kepitu. Patutu'na naraka iya. Aga natu ko de tapala iya to. Iya ko de mopa tapala ero engka jaminang. Makkedai na ibellisi, Nabitta, degaga paterri bellisi gangka boro matanna gara-gara paddoangeng nalengngi ummakku Puang Allah Ta'ala. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Iya ko tabaca mui ciceng iya Puang Allah Ta'ala jamingi. Makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, podangi ummakmu Muhammad. Iya ko nabaca mui ciceng ko wenni namate iya tu wenni iya pejaminanna. Isa surugai. Iya ko nabaca ko essoi ciceng namate iya tu esso iya jaminanna. Nakinri melo mate ko de nakkoro, ko de naesso mate wenni, mate esso. Iya nampai makkedaka malomo lalengnge tama suruga tola ko melo mokki mamalkangi ro pappasenna Nabitta. Iyanaro tapannennungeng, Pak Bu. Makkeda degaga wapala itu, Ustaz. De to wapala Sayyidul Istighfar, de to wapala iye Allahumma ajirni minan, de to. Magampang. Iya ko meki matinro abbo sewa bani lao ri Puang Allah Ta'ala. Puang, sininna dosae pura ujama kasi taddampengengngi. Sininna kekurangakku taddampengengngi, Puang. Waddampengeng manengngi sininna tau engkae tassala lokko ria. Nappaki matinro. Iya ko iya mo paro de tullei na makunru tongeng. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.